Custa faina est fata cun s'agiudu de sa Regioni Autònoma de Sardigna, Imprentas duamilla e binticincu, duamilla e bintises, Lei de sa Regioni bintidus de su duamilla e dexiotu. Salude a totus, beni torraus a Corrias de Fogu, su programma de RTS po arrexonai de su mundu de oi in sardu. Seus in direta in su canali setantanoi de su digitali terrestri, Facebook, YouTube e finas WhatsApp. Su numereddu est ingunis in basciu in su schermu po si mandai messàgius, Consillus, complimentus, tanti critica non ndi ligeus, dònnia cida depeus arrexonai de un'argumentu de importu mannu, custa cida is fèminas sardas, cun d'una fèmina sarda, cumenti est giustu, Monica Tronci, beni benia. Salude a totus, gràtzias, ti torru gràtzias Ivo po s'invitu, seu meda prexada de essi innoi. Mi fait prexeri, mi fait prexeri. Ascurta a mei Monica, po is pagus chi non ti connoscint in Sardigna, deu gei ti connosciu, de diora puru, ma po is pagus chi ancora non ti connoscint ti depis presentai pagu pagu, sa bidda, s'edadi chi scovias, sa scola chi tenis, disigius, pentzamentus, ideas po su tempus benidori, totu su chi 'olis. Toca a t'intendi. Monica Tronci Pau, iati Monica Tronci Pau, Pau, mi seu posta mamma tua su sanguanu de mamma mia, eia. Giustu, mi praxit custa moda. E poita ca Tronci parrit continentali apu Naras? 'ofiu è toscanu. Ah, è toscanu? Eh si. Ah. E seu Non parit, esti È propriu. toscanu e seus innoi incapa de su milletrecentu. Ah, aici puru. Eia. Ah, non ddu sciemu custu contu. Totu est bellu a sciri però. Poita ca Eleonora d'Arborea fiat teniat fiat amiga de is pisanus, alleaus, Eh, fiant beh. innoi is pisanus, quindi. E duncas? Duncas, Ti deu praxit seu a marcai sa parti sarda puru? Eia. Brava, giustu. Seu un'artista, Oh. un'artista de sa Gei si bit plastilina. puru, eh. Si vede? Eia. Ses totu aprendada. Bellas custas prendas. It'est su cocco chi ddi nant? No, custu est su butoni. Su butoni. Innoi nc'est su coccu, Su coccu est in pitzus. Nosu ddu tzerriaus però pinnadeddu. Pinnadeddu. Cussu po no si liai ogu, pinnadeddu. Si signori, si signori. Bellu. E deu seu un'artista de sa plastilina, ma seu un'artista a trecentosessanta gradi. Ah no. E imoi fatzu puru ceramica, fatzu disegnus e cun sa plastilina fatzu fatzu dogna arratza cosa, cuadrus, liburus, mostras, cursus cun is pipius, is Ma mannus. prima pagu pagu, ita scola tenis? Cumenti as imparau? Cumenti ti ses Allora, sa formada? sa plastilina dd'apu imparada a sola. A sola. Poita ca candu fia pipia fia brava meda. Cun is manus, sa manualidadi. Eia, aici. Ses nascia aici. Poi seu eia, seu crescia, apu fatu aturu, poi candu tenia trintases annus apu apu agatau unu liburu ca depia fai unu arregallu a nabodi miu ca teniat sa plastilina e inguni apu torrau a inghitzai cun sa plastilina così, cumenti chi fessit sa dì prima apu Ma poita custu materiali, propriu sa plastilina? Castia, a mei praxit poita poita ca est plasmabile. Ah no. Colorada, non nci depu fai nudda, deu ddu fatzu e pronta aici, giai colorada non depu fai nudda. Sa ceramica invece depis fai duas cotturas, traballu mannu mannu mannu. E plastilina deu fatzu, prontu. Prontu, eh, su das po nai est tostai o ddu depis sciundi, eh, su das depis fai in pressi, totu a dd'aprapuddai, a moddiai. Ma poi si sciugat e depis S'intostat, eh. Poi seu una scritrici. Puru. Eia, Ma s'edadi dda scovias o ses de cuddas chi non ddi narant? Ti naru, dda fatzu su catodixi de Ita? Luglio? Non mi viene luglio. Mesi argiolas, ddi naraus. Ndi fatzu cincuantadus. Cincuantadus, no ddu cumparis, no ddu cumparis, però seus fedalis, ddu scis? Eh, ah si. Deu puru, austu ndi fatzu cincuantadus. Ah, ok, ok. Però mi ndi intendu centucincuanta. Fia narendi, Eh. seu scritrici, apu inghitzau cun is fadendi plastilibrus, ca funt librus de filastrocas, cantzoneddas, filastrocche Contus. Fatas de mei, fatas de mei. Ma is contus puru scritus de tui? Eia. E funt custus, no? Custus Eia. libureddus bellu formau. Sa vida in su satu cun Sa vida in is su animalis, satu, is birdura. bidureddas, birduras. E poi apu fatu su primu libru in italianu, un romanzo storico. Oh, oh. Asuba de Ascurta, Eleonora prima, de prima, Arborea. sigumenti cun tui sa cosa de nai est meda, ca fais unu sciacu mannu 'e cosa, tocat a circai unu pagheddu un'ordini, incumentzeus de s'acabu, poi feus sa torradura Ok. a coa. Andat beni? Cumentzaus beni. de s'urtimu, de s'ur, su libru. S'urtimu. S'urtimu libru friscu friscu, cali est? S'urtimu Là, deu est fatzu sa finta 'e nudda e Nella, poi là. Nell'azzurro delle novelle mie, Grazia Deledda si racconta. Giai nudda su titulu. Eh no. Ma che Nci apu postu meda tempus po ddu Po ddu pentzai. Poita est scritu mannu mannu, po i becius? Eia, Ah, po i est fatu becius. aposta diaderus. No, no, po i dislessici, ma puru po i po i prespitis e is antzianus Deu becius. giai non m'andat beni aici, ddu Andat beni, scisi? eh. Desinzetada, incapas. E in custu De libru ita chistionat custu bellu chistiono libru? de Asulu, asulu, dd'at fatu, brava, bellu colore 'e celu. Aici si bidit Di su atesu, giustu. E chistionat de sa vida de Grazia De Deledda. Grazia Deledda, e beh. Poita cussa at fatu una vida stravanada, cumenti Ah, no? foi a Cagliari. Conta, At deu non ndi fatu sciu invece nudda, ddu scis. cosas mannas, ddas at fata po prima, ti ndi naru una bellixedda No, ca naru naramindi sempri medas. a is presen allora, intanto nascia in su milleottoxentosetantunu in Nuoro, Oh. una piciocca femia, ita Eh. podiat fai? Eh certu. Si depiat coiai, fai fillus e via. E Cussa, spaciau s'ollebrucu. cussa candu fiat pitica piciochedda scidiat giai ca 'oliat fai sa scritrici. At fatu de totu po arribbai a Roma, intantu at scritu a is giornalis po si fai publicai, c'est s'arrannescia e Ma sos giornalis sardus o continentalis? Sardus e continentalis. Sa bidda dd'at boccia a criticas. Eh, fiant tempus unu pagheddu Ma tostadatzus. cussa at sighiu e poi a pustis est andada a Roma e ingui est fiorita. At scioppau beni. Si, si, si. Si est coiada puru in continente o no? S'est coiada ma su Ma pobiddu dd'at. s'editore fiat continentali o sardu? Candu at publicau. Nd'at avuti tanti. Ah no? Eh, su pobiddu dd'at connosciu connotu? Est uguali, connosciu puru. In Casteddu, poita ca fiat innoi ospiti de La donna La donna sarda. Ita est Su La donna? giornali, sa rivista Ah, fiat unu de una giornali. casteddaia, eia. Ma non s'agatat prus custu giornali? No, no, no. E fiat milleottocentottantanovi. Eh, gei ddu agiòbias custu custu contu. At connosciu custu cust'omini e si funt bius in d'una festa, ant fatu unu giogu de sociedadi e cussu dd'at nau a penitenza e lo racconta. Ehi, conta, conta. Dd'at nau, signorina, adesso le le do la penitenza, se chi chi si depit coiai, chi vostei si depiat coiai, cumenti depiat essi su pobiddu suu? E cussa dd'at nau, cumenti fostei. Ma E sa dì. Gei no s'est abarrada pentza pentza. No, sa dì avatu cussa andau cun d'u matz'e froris e dd'at fatu sa proposta. Ma che. E cussa dd'at nau, eia, deu ti coiu, ma de innoxi a tres mesis. Mi nci portas a continente. E si nci andaus a Roma. Ah Eia. no. Ah, fiat propriu cuncentrada in custa cosa, E cussu determinada. no fiat romanu, eh. Ah no, no fiat mancu romanu. E de andi fiat? Cicognara, vicino a Eh, un lapsus. E no ndi fait nudda, no ndi fait nudda. E ma is fillus andi funt? Comunque pianura padana. Ah. Tandus, si fui nendi, immoi m'eis fatu 'enniri a conca de s'ammostai, deu seu tropu orgogliosa, propriu, torru a nai, sceti cun is pipius de sa scola materna, poita ca non scroat tropu. Non m'arregodu in italianu custu cumenti si zerriat tenit unu nomini meda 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 complicau parit no sciu ita e partit praticamenti de su de s'idea chi chi tenit su cartoni animau no, tui fais u disegnu e poi ddu ponis in in secuenza unu a pustis de s'aturu e ti 'onat su movimentu. Duncas innoi nc'est u nuraxi, innoi nc'at una pipia Tocat a tenni beni sa in cali parti tui ddu fais. Custu est, funt dus arrogus de paperi tundus e custu est una stecca de cussu chi si ponit, gli arrosticini eus a nai. E tandus castiai, no sciu chi custu giogu s'at a biri in su video, ddu bieis? Parit chi sa giana, poita custa parti nc'est sa giana, parit chi sa giana siat andendi facias a su a su nuraxi. No sciu chi ddu fatzu prus a lestru, E chi balla, custu ddu funtzionat. fatzu deu puru imoi sa E prossima custu est 'orta a prus a bellu. scola. Si podit fai, deu custu dd'apu fatu cun cosa sarda, poita dd'apu megu de ddu fai cun is pipius, de sa fendi laboratorius de sardu, o dighinò si podit fai fintzas cun d'u paracu e s'acua e cun d'u frori e mancai una mariposa o un'abi chi andat, cumprendiu, e podis giogai u' pagheddeddu diaici. E invece custa est, ah m'apu scaresciu s'atru, custa est una giana Custa est sa giana maista portat un'aga chi megat de ndi ddi andai scedada depu mandai a fai sa revisioni i est fata totu de materiali de riciclu, custu fut una busta de de cosa de cinesus po Paschixedda totu arrubia, custu fut unu sachiteddu de cussus chi ti 'onant po Is patatas? No, candu t'arregallant mancai u' aneddu o una cosa diaici E ndi dd'apu segau su cosu e nci dd'apu postu innoi, spigu su arrogu de arroba e insoma cussu una stecca de gellau. E custa est sa giana, deu dda ingollu po dda fai biri a is pipius ca a sa giana ddi praxit a si 'estiri de arrubiu, ca portat sa cosa po po 'ogai, cumprendiu e diaici. E deu custa giana maista. E feus fintzas su giogu ca ddi depint donai su nomini. Custu mi praxit tropu. Eh est togu! Bisi aici, ah aici ddu biu candu ddu faint is atrus. E ddu fais, a ddu fai prus a lestru andat beni o andat mali? Tocat a ddu fai. A mei chi fatu a lestru gei ddu biu beni immoi, tocat a biri cumenti ndi ddu piscat sa. Ah, sa telecamera. No m'arregodu su nomini, tenit unu nomini totu dificili meda meda In meda meda. italianu. In italianu, in sardu tocat a ddi si ddu inventai. Si ddu faiat prus semplici. Eh, si ddu feus fai, ita, dai, ita, cumenti ddu tzerriaus custu? Inventai cosa, Efixeddu cun custa picioca. Andat beni a si ddu ponni in sa cosa papai puru custu, dici candu non ti dispraxit una cosa papai, ti ponit custu, dici, prima acabas sa cosa papai e a goa ti pigas su su nomini chi as a scioberai Ma de ca su ses giogu. tropu pedagogu, custu est sempri Michele Murru no tastera e. Sempri pentzendu po. No, però custa est un'idea meda bella, poita aici est sa ricompensa a su pipiu candu fait una cosa fata beni. Poi birduras, apuntu, Ti papas sa birdura e castiaiu. Dai. Dai, immoi bieus, immoi bieus ita inventant issus, Efixeddu cun custa picioca, inventai unu nomini po custa cosa, chi immoi in italianu non m'arregodu, ddu feus in deretura in sardu. Cussu est bellu po is cocktail, nci ddu ponis in su cocktail, ita nomini ddi poneus? Su gira paperi, gira gira, naras tui, deu gira paperi, est unu bellu giramentu. Duncas femus chistionendi de Grazia Deledda, in su cielu siat, si nd'est andada a continenti, cumintzat a publicai libureddus. At inghitzau a Fendi publicai foglieton. candu fiat ancora a Nuoro e si nc'est andada a bintinois annus. Ma publicada in is giornalis a puntadas, ah no? A sa moda de intzandus. A puntadas eia, Foglieton. Riviste per signorine, giustu? E Riviste per signorine. E romanzus puru però, giai prima di, ananti de bobai, bobai. Su piroscafu at pigau, aereo non nci ndi fiat. Ah no? E va bè, una cosa at essi. E intzandus, ma ita contant custus primus romanzus, is primus contus? A su primu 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 de una picioca chi at bociu su su piciocu poita ca dd'at dd'at Traixi. Andat cun sa sorri eh cun sa sorri de cussa. Bravu. E e sa genti de Nuoro narat, ma cussa picioca ita ndi scit de custas cosas. Cumenti fait a sciri custas cosas? Ah, andau mali intzandus. E insa ddi narant, ma a sa mama, castia ca custa no dda no dda coias e chi no coias sa prima no coias no coias mancu is ateras. Aici? Si. Ma tui cumenti t'est nascia custa cosa de Grazia Deledda? Ti identificas unu pagu? Deu naru sempri po casu, poi mancai no est su casu. Eh, in su chi andas a castiai, poi. In su duemiladexannoi apu fatu unu cuncursu a Galtellì. Si zerriat Galtellì Literary Prize. Ah, international, duncas. Eia. E seu arribada segunda. Complimentos. Ita as iscritu? Contu o poesia? Mariedda, no, unu contu. Contu, in sardu seus chistionendi? Eia. Apu torrau a partecipai duemilavintunu, bintitres, nudda, binticincu apu bintu su primu premiu. Primu premiu? Ah, complimentos, intzandus. Gratzias, apu contau sa festa de mari de Marceddì, poita ca is contus depiant tenni tematicas deleddianas. E ita c'intrat Marceddì? Marceddì deu apu contau unu contu de bidda mia e cudda fadiat cussu, cioè sa su Nobel cussu cussa dd'at bintu poita contat is cosas de domu sua ca funt universalis. Gei ddu creu. E apu bintu. Giustu, brava e complimentus. Comenti est andau custu libru? Dd'at fatu cun d'unu editori storicu, tocat a ddu nai puru, Salvure. Salvure. Deu mi dd'arregodu, dd'apu connotu custu editori, ddu sciis cumenti? Cun is cummedias de Garau. Eh, s'editore, Berus? cussu fiat s'editore de, est s'editore de Garau. Est s'editore de Garau. Eia, e nascia... Cussu puru pluripremiau, Eia. grandu scritori e commediografu sardu. Cumenti tipografia nascia in su setantotu, cumenti eh? domu editora in su otanta. Mm. E de s'otanta a oi nd'at fatu sa, eh. saggius de archeologia, eh, medioevu, storia sadra, dda connoscint totus, chi fa, chi at fatu s'universidadi, dda connoscint totus. Certu. E... Tui cumenti dd'as connotu custu editore? E... Deu poita ca in, in su norantacincu norantasesi eh, fiaus clientis. Oh. Candu fadeus, fade, fadiaiaus eventus su raduno de de E duncas locandinas po manifestus. Locandinas, manifestus, totu inguni. Eh, intzandus dd'at una bella dì dd'at nau, ddu scis ca apu scritu unu libru? Eia. E cussu t'at nau, ah, mi fait meda prexeri. De ita chistionat e Grazia Deledda, tanti nudda. Su primu Premiu Nobel, nau Su primu cussu de Eleonora. Ah, giustu, giustu. Eh, sigumenti est meda sa cosa chi fais. Là, mi ddu pongu innoi, in favore di telecamera ddi naru a cuddu. Poi gei mandaus sa clip. Nicola de sa regia, o Giulio, chini ddu est, chi si mandat calincuna fotografia dda cummentaus. E custu est. Custu est arrubiu. Ah no. Est più prus medievali, cumenti sa stoffa Su colori. prus bella eia. Naras? Oh, interessanti. Custu est piticheddu però. Non nc'ia pentzau de ddu fai po is becius. E no. Corsivu puru. Eia. Poita ca funt memorias de Eleonora, ah, poi giustu, ci funt giustu. is pipius ca dda ligint oi, est complessu cussu puru. Mm. E ci funt pinturas, disegnus, eh. est unu romanzu eh. illustrau, unu romanzu storicu illustrau La la, ddu bisi, torreus a, ah, a Grazia. Ingui seus a Torino. Custu est Salvure, ita chi ddi nant su... Massimo Pulixi. Massimo Pulixi, ddu saludaus, bravu poita insomma. Ciao Massimo. E a palas chini ddu est? Tui ses in mesu a is froris. E apu concodrau un concodrau un video Là, dda bisi? Ti ses abbinada a sa cobertina puru, sa giacchetta. Eh beh, ita ti cresi. E innoi aundi ses? In Nugoro? No. Torino, Torino, a Salone Torino, del ita ddui Libro. fais? Ah! Eh, su mese 'e maju. Custa però est est Eleonora però custa, no est Grazia. Sa presentatzione de de Eleonora dda fatzu Samugheo, ah ddu connosciu custu custu logu. Innoi est candu apu bintu Oh, su ses sempri premiu. abbinada a is cobertinas però, ddu bisi? Innoi puru sa giacchetta. Innoi apu bintu su premiu Galtellì. Innoi ses Galtellì, Garteddi in sardu. Garteddi. E cussu costumini ita fiat, de Aristanis? De Terraba. Ah, Mi seu posta is pabixeddas po andai in Tui ses Torino. terrabesa, là, ddu bisi, bellu Deu su. seu, deu seu oristanesa fintzas a doxi annus, poi seu migrada in Ma ses nascia Terraba. aundi, Aristanis? In Casteddu. Ah, in Casteddu. Ah, però non nci as biviu innoi. No, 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 solo Ses nascia, e te non ti praxiat innoi. Toccata e fuga. E intzandus ses andada a Aristanis o a Terraba? Aristanis, fintzas a doxi annus e E cali est mellus? Ma no ddu sciu. Aristanis o Terraba? Pagu pagu gossip nci 'olit sempri, Ma castia, Terraba est manna, Ci c'est totu. Cantu seis? E deximilla. Eh ma tuca. Totu, totu is servitzius, è una bella, è la più grande in provincia. Ah no? E m'atucat, m'atucat. Sa bella, sa cosa bella de andai a bivi inguni est ca apu imparau su su sadru. Bellu. Poi ses in mesu, in mesu, in mesu, tra Casteddu, Tatari, ah no? Eia. Abastanza strategica. Si, si, si. Ah no. In Aristanis su sadru ddu chistionant pagu pagu pagu. Eh, cussu. Is chi fiant in in classi con mei, deu deu ddu chistionu sadru non est veru, mancai fiant. Narant eia e ajò. Calincunu fueddu malu e via. E ddu scieus, po cussu nosu seus innoi, nci seus provendi a fai calincuna cosa, poi at a sutzedi su chi depit sutzedi, però in cuscientzia nosu nci eus provau, eus fatu su doveri. Is liburus deu ddus apu fatu po cussu, po is In sardu? po is pipius. Abeta una cosa, depeus acabai su contu de Grazia Deledda. Aundi seus arribbaus? Sigumenti est meda sa Allora, Grazia Deledda, deu apu fatu custa specia di autobiografia romanzada, dda fatzu chistionai. Est in prima persona su contu. Eia, e contat totu sa vida sua ponendi in evidèntzia totu is cosas mannas chi at fatu, no est nimancu cronologicu, giai, ma prus per per tematicas. Poi ci funt cuatru novellas autobiograficas E quindi Ma de issa? De issa. Ineditas? No no, anzi, de sa prima raccolta Nell'azzurro. La prima raccolta, sa prima raccolta si zerriat Nell'azzurro. Là, iscriendi·ti sorri tua. Saludu a totus, mega si castiais de domu mia, Monica, arregodadì de nai is mapas de su libru. Sa prossima 'orta ap'a benni deu puru. Ciao Ivo. Eh certu ca benis, tenis arrexoni, gratzias va. Sorri tua. Is mapas, is mapas funt mappe mappe concettuali Oh, chi at ita benint a fatu, essi at custas fatu cosas? Valeria. Ah, Valeria at fatu is mapas. Sa grafica dd'at fata dd'at fata lei. Issa est Sigumenti grafica. deu fia studianti e ddi narà, oh ma ddu scisi ca Grazia Deledda Deledda fiat amiga de Puccini, ddu scisi De ca Puccini? De si. Ddu scisi ca at fatu custu, at fatu custu, at fatu custu e m'at nau, ascurta, ma poita no fadeus mappe concettuali cun cun totu is informatzionis. E ita benit a essi una mappa concettuali? Fammi cumprendi. Una grafico oh. riassuntivo. Ah, anda bene, anda bene. Cun is informatzionis Lestru, aici cumprendis. Eia. Cun d'una mirada, una castiada cumprendis. Depiant essi tres, nd'eus fatu seti. Ah, mellus abbundai, ca poi si nant ca seus asurius, ponindi is mapas. E cumenti as studiau po sciri contus, contixeddus de Grazia Deledda? A parti is contus, is romanzus, su chi scieus totus. Insaras, apu inghitzau de Neria De Giovanni, chi est una saggista, est una de is massimas espertas de Grazia Deledda. Neria De Giovanni. Neria De Giovanni, bivit tra Alghero, Alighera e Roma. Ma issa Editora cussa est puru. sarda o continentali? De Alghero. Ah. E origini Eh beh, continentali. su nomini, difatti su nomini no est sardu, però no Apu bolit nai. inghitzau aici, dd'apu connota in Galtellì. E cussa at fatu ocannu dexiotu, cussu est su de dexiotu. De ita? Asuba de Grazia Deledda. Ma de ita? Is librus? Di saggius, de sa, eh, si, de librus. Grafomania portami via, ddi narat Ma cuddu. cussa scidi totu. E Bellu deu aici apu aprofundiri. imparau, eh, ma tui dd'ascurtas e e tui Una puru miniera. ti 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 innamoras de Grazia Deledda, chi nd'as, si. E cussa, e s'epistolariu Poita Ah, Grazia Deledda puru. scriet scriiat a totus Ddu bisi, fiat e funt grafomani cussa abarraus. puru. E scriiat Prolifica. a is giornalis, a is diretoris, a is editoris. Nosu però teneus sceti su chi at scritu cussa. Is arrespustas no dda teneus poita ca cussa dogna annu a capodannu fadiat unu falò. No mi ddu contis. No, e ci ghetat is literas a su fogu? Eia. Gesu Cristu. Nosu teneus sceti cussa, cussu chi at scritu cussa, ma de cussu si cumprendit sa cumenti pentzat, su No caratteri, est s'unica dogna arratza però, cosa. atrus artistas puru ddu faiant, Michelangelo puru ddu faiat, cun totu is botzetus chi faiat, poi abruxat totu. Difatis no teneus nudda po nai, atrus artistas ddu faiant, ma e fontis internatzionalis? Eh Leonardo no, fiat un'atra scola cussa. Ma fontis internatzionalis lìgiu nd'as scrucuddau? Apu castiau convegnus meda. Modernus. Poita ca in totu in totu su mundu ci funt una 'axi de studiosus de Grazia Deledda, ma medas eh. Ah, fait prexeri. Poita ca cussa est tradusia in in totu su mundu de de meda, de de prima de andai a Roma. Ddu scis ca is criticus ita nant? Ca is tradutzionis funt mellus de s'originali. Dd'apu ligiu custa cosa. Ma in generale? No, de Grazia Deledda. Ah, eh beh. S'agatat genti aici puru, criticona. Est importanti meda su su chi tradusi. Custa picioca, Monica Tronci. In Facebook tenit sa pagina cosa sua e ddui scritu Twins, chi at essi, a nai in italianu, gemella, gemello, gemellos, insomma. E in sardu deu apu agatau in d'unu libru tropu bellu de Frantziscu Carlini, issu imperat su fueddu crobinus po nai gemelli. Gemelli. Ma deu cun custa picioca capa virtualmente seus amigus puru, mi parit, tramite Facebook, cun cussa paginedda chi teniu deu che immoi no Ita nc'est prus Portallettu Sardu, ah eju. E biriu is traballus de plastelina chi fadiat e at fatu unu liburu puru su. Cun sa plastilina. Fadiat custus personaggeddus, immoi non m'arregordu, ah! Iat essi fatu. De biduras mi parit. Ah, dd'apu biu deu puru, dd'apu biu deu puru. Ma segundu tui su fueddu plastilina in sardu cumenti ddu podeus nai? Plasti. Plastellina, prastellina, cun sa erre. Plaste. Plastellina. Poita est lina, ddu est lina puru in sa plasti, prasti, prastellina, prastellina. Prastellina. Est beru ca sene nosu si dda papaus e dda fadeus a carighedda. Sa prastellina, lina prastica, prastica, però una cosa prastica est una cosa chi si no, chi cambiat sa forma, si stirongiat, chi si stirongiat, stirongi, no deu dd'ia tzerriai stirongina, a mi praxit de prus, bis custu. A si stirongiai est puru candu unu si ndi pesat e si. Eia, si stirongiai, ma dd'eus torrada a batiai nosu sa prastillina e dda tzerriaus stirongina. Stirongina. Oh, genti ndi inventat de neologismus. Iant a depi usai is pipieddus a scola invece de usai cussa Si podit nai maladitu su smartphone o tablet. Eh, dda tirai ndi, meu feus s'apellu. E usai is prastellinas a is pipieddus. Is stironginas, prastellinas, boghendeddis i cellulari e totu cussas cosas, dai. E il tablet a ddu portai po cumenti a talleri, po segai sa sartizza e su casu. O chi calincunu, no, cussu est tropu rude, no fait, no andat beni. E dai, est brava custa picioca puru. Ma Efixeddu custa 'orta at sceberau totu ospiti togus, ma deu puru modestamenti megu de sceberai, bis in sa in su divau de sroga ndi lompint totu genti toga, fait finzas rima. Dai, immoi ascurtaus ita nat. Mi praxit, stirongina. Eia, mi praxit a mei puru. Mi parit ca dda batiaus, stirongina, ah no. Laboratorius de stirongina. Stirongina. Ascurta, moi lassaus unu pagheddu a Grazia, gei dd'eus onorada, però sa cosa de nai est meda, 'ollu chistionai pagu pagu de Eleonora puru, eh mischinedda. Là, ddu bisi. Ita bellu. Contat custu libru, Il diario di Eleonora d'Arborea, l'infanzia di una regina, e duncas de candu fiat pipiedda. De candu fiat pipiedda. Nosu de Eleonora pipiedda no scideus nudda. E cussu. No scideus nudda, ma deu apu pigau usi e costumi de su Medioevo in Aristanis, in Sardigna, de custa de custa genia e apu fatu dexi contus Ma ananti c'est totu su cuadru storicu ca no est grai, est bellu de ligi cussu puru, c'est totu tuta Camminat. l'introduzione. Là, ddu bisi? Alla scoperta di Oristano. Ah, Custa est una passillada Su diariu chi de Eleonora. fatzu, est una passillada chi fatzu in abiti in cussu bistiri E fatzu praticamenti. Su diariu de Eleonora. Andu me is monumentus e narru ita funt is monumentus. Passillada storicu-literaria. E sa presentatzioni. Là, ddu bisi sa copertina bella bella. E sa presentada caminada de. E custus costumus, cumenti ddus eis torraus a fai, studiaus, circaus? Custus ddus at fatu mama mia. Ah, ma seis di arratza propriu, di artistas, est una cosa chi no benit a E babbu miu puru, babbu miu fait i mantellus, is capeddus. Ma custus costuminis, cioè, cumenti ddus eis agataus, librus, documentus? Cuadrus. Cuadrus, eia. Ma funt de su Medioevu in generali o Medioevu giudicali sardu? No, no, no. Generali. E poi innoi nci fiant pagu de nobilis, fiant popolanus, e Nci ndi fiant, ma pagus, cioè. Però vida de corti, penso, i giugis Ei, ei, ei. Ndi faiant, o no? Sì, ei. Penso, immagino. Sì, Già chi musica, fiant danza, urreis. ballus, totu fadiant. E si nd'agatat documentus de custa storia, de custu contu? Milla? Dda bisi Eleonora? Eleonora. E custu gruppu ita si narat? Si narat Sa Turri de Marianu. Gruppo medievale Antica Turabolis di Terralba. Turabolis est su nomini becciu de. Est su nomini becciu de sa zona. Ah, non de Non de Terraba. Terraba. Però deu ndi sciu un'atru de nomini, Torineddu. E beh, t'apu frigau. Torine, Torineddu, po duas... Poita? Nci funt duas ipotesi. Duas teorias. E una poita ca Terraba est sempri stetia stetia moderna. E tant'è che. Scusa chi ti frimu ti 'olint, 'olint sciri cantu ci as postu, insomma, a chistionai su sardu a su, cioè a su puntu de andai a fai unu programma in televisioni, essi tranquillu e naturali, e non est chi siaus nascius ananti 'e su microfonu chistionendi su sardu, seus imparendi totus, ita naras tui? Eia, e dd'apu fatu sa prima 'orta in su duamillacatodixi E m'est praxiu e apu sighiu. At fatu bene. E fiat andau beni s'ata puru e. At fatu bene. Meda in ritardu ma ddue seo. Saludos a totus e un'apressigheddu a Ivu. Gratzias. E chini ses? Ma su nomini. Non ti firmas? Ah, bregungiosa o bregungiosu. Duncas, eus arrespustu a totus. Torreus a su contu de su Medioevo ca m'interessat meda. Ddu scis ca a mei sa storia giudicali mi andat meda? Mi praxit meda. Sa storia giudicali ca genti meda non ddu scit. Stefania Urru, unu basideddu, là. Brava ca as iscritu. Genti meda non ddu scit ma sa storia giudicali est po totu sa Sardigna. E certu. Genti meda pensat ca Eleonora est sceti de Aristanis. No, non est, non est aici. Su giudicau de de Arborea fiat giai totu sa Sardigna. Eia, nci amancat S'Alighera e Casteddu. Eh, esattu. E duncas, prus o mancu seus totus ingunis, eh? Si, poita ca prima fiant cuatru, poi poi est mortu cussu de Casteddu, Nd'est poi est arrutu mortu custu, nd'est cuss'atru, poi est arrutu mortu s'atru. cuss'atru e est abarrau giudicau d'Arborea. Sissignori, est giustu. Marianu, su babbu, Marianu secondo, su babbu di Eleonora at fatu sa gherra Cuartu, po non fiat Marianu cuartu, scusa. Nd'as perdiu dus. Segundu est cussu chi at fatu is murus. Sa mura, sa muralla. E at fatu sa guerra po trint'annus a is aragonesus Poi est mortu e. At sighiu su fradi Ugone puru. Eia, est arribau Ugone. Ugone puru unu grandu personaggiu. Dd'ant mortu. A traitoria. Una congiura de aristanesus. Eia, dd'ant. Bella genti funt, eh. Sgannau. E buttato nel pozzo. Eh, ghetau a. Cun sa filla. A funtana, cun sa filla benedetta. Bella genti funt. Ma poita cussu fiat Eh, fiat tostadatzu, gei ddu sciu. Però cussus puru gei no fiant far. Ma tanti immoi is fixeddus gei si ddi pedit totu totu totu, ma at fatu dus librus bellus, unu chi chistionat de Eleonora d'Arborea candu fut piciochedda e s'atru invetzes de Grazia Deledda, ma immoi Ivu gei ddi narat cosa, ma funt toghixeddus fintzas totu cussas cuncordias chi fait cun sa cun sa stirongina, immoi dda tzerriu diaici. Ma tui a piticu dd'imperasta sa stirongina po fai, ti dda fiant usai in scola? E a scola nc'era, usaus No sa stirongina, su das, ita ddi nant su das in. Su das, das, Eh, fut fadeus su. tostau che però su das fut. Tocat a ddu sciundi, tipu, però fut bellixeddu poita ti ti parriast unu muradori piticheddeddu, poita tocat a dda sciundi e cosa, nci fut su goteddeddu de plastica. Eh, de po ddu segai, ita mi ses arregodau, però fut a colori de cimentu, fut a colori de cimentu poi m'arregodu ca s'imperdat Ah, e dd'apu usau puru cun is pipieddus po lingua sarda in Casteddu, eus fatu unu nuraxi piticheddeddu con, a issus ddis fadiu fai is pedrixeddas e dopu dd'eus postu impari, su chi eus potziu fai Eus Poita issus fatu. fuant pipieddus, deu seu managu e quindi no est chi siat bessiu bellu meda E su va bè, nuraxi. ma torra paris, ma deu puru a is pipius ddis fatzu fai cosas, candu funt pipius piticus, a pustis si fatzu biri, immoi ca m'as arregodau, si fatzu biri duas cuncordias chi m'apu inventau deu po is pipius, tanti funt piticus e no scroant meda. Dai, dici Fai da da copiai, eh. Ejo, però bisi custa cosa est bella, torrendi a su contu de prima, invece de is pipieddus de ddis donai su tablet o su cellulare po ddus fai giogai, donaddi pagu pagu plastilina, stirongina, su das, o de chi no ddu scis ita fiat mama. Candu deu fui pitica, ma poi ddu fiat fintzas cun is nebodeddus cosa mia, candu fiat is coxronis, sa pasta, ddis donat e mi 'onat a nosu puru u' ancodeddeddu de pasta, si poniat in d'u furrungoi de sa mesa e narat, tocai immoi 'osatrus puru fei su pani, is cocoeddus, o de chi no giogaiaus propriu cun sa pasta e fiaus su su colloru, su cabonischeddu E giogasta Mamma diaici. puru. No, mamma si poniat a traballai, si si fadiat passai s'arrodedda po segai Po po segai, certu. Po segai is cruguxonis e custas cosas. A mei puru mi fiat a tallai, mi 'onat is ferrixeddus prus piticus e mi faiat tallai is cocoeddus, però est diaici chi chi imparas, fendi cussas cosas. Si, poita sa cosa manualidadi, custas cosas, manixai is cosas, non est chi dda ponit sa natura automaticu, tui dda alluis e funtzionat Depis imparai. Depis Candu imparai. giogas ses sempri E diaici, imparendu. cussu est sa cosa prus importanti, a giogai cun sa materia e chi unu no tenit ne stirongina ne das, bastat pagu pagu farra cun acua e via. O ludu. Aspetta candu proit andat a giogai in su ludu. Poi candu torrat a domu sa mama no at essi praxiada meda, però dai issa at imparau Duas bussinadas e eus spaciau. Eh, togu custu contu, ddu faiast tui cun sa farra, s'acua, fendi culixonis, mamma tua ti poniat? No, No, cussu mama no. mia fiat giai prus moderna, cussu Ah no. sa sa pasta no dda fadiat, no. E su das imparau E dd'as? su das giai, a is Tostau che balla. elementaris, eia eia. Ih, ant scritu una cosa longa longa, cumenti fatzu a ligi totu custa cosa? 'Ollu pregontai a Monica, fendiddi complimentus po totu, ita tenint in cumunantza custas duas feminas de importu mannu? Oh, A parti essi fillas de Sardigna, no si podit nai ca Lionora siat stetia fortunada cun su pobiddu Brancaleone, a su contrariu de Grazia ca cun Palmiro dd'est dd'est andada beni. Palmiro. E issa, Monica, s'intendit prus Lionora o prus Grazia? Eh, iscusa mia po su sardu scritu, ca giai andat beni, ca no est meda cosa mia. Saludu a totus, Giorgi. Giorgi, ses andau beni meda. U' pagheddu longu, però andau. Arrespundi Monica. Cun chini ti praxit de prus? Cun chini ti identificas? Incapa cun Grazia. Ah, Eia. ddu bis. Poita? Poita ca deu puru apu sempri fatu aici cosas, seu Brebei niedda. Brebei niedda ses? Cos'è brebei? Ah, eia, eia. Ma poi seu arruta, mi seu torrada a pesai, seu Aici est chi est arruta, mi seu bellu. torrada Aici est chi est bellu. Sa perseveranza dda portu deu puru. E cussu, ascurta, sigumenti su tempus si bolat Eia. e tocat a chistionai de unu Eia. sciacu mannu 'e cosa, immoi chi seus chistionendi de stirongina o prastillina, chi siat, 'ollu chistionai de totu custus libureddus chi funt tropu bellixeddus, finas su formau, eh, depu nai, totu coloriu, là. Ddus apu fatu propriu po is Su marca libru, ddi pipius, narat eia. un'amigu miu, su marca libru, sa breve, e custu est in sardu, nascint giai in sardu, no funt tradusius. Sardu campidanesu E su fiasta diversa in sa fotografia, ses a pilus crutzus. Eh, si, su duemillatrexi. Depis isciri chi feus pagu pagu gossip, dònnia tanti tocat a ndi fai. Bellu. De ita contant? Custa de sa vida in su satu, nc'est scritu puru. Teneus finas videos de fai biri, de sa regia chi ndi 'olit mandai calincunu video de Monica aici De sa totu. plastilina non mi Eia, ses totu aprapuddendi stirongina Cumenti est chi si narat step motion, slow motion? Stop motion. Stop motion, ita benit a essi stop motion? Est una una tecnica de su cinema po fai su film cun sa stirongina. Ah. Fais scatus fotograficu, fotograficus medas medas medas, ddu ponis impari, ddu fais veloci, fa trrrr, sa manu fait aici. Cumenti ddus montas ti 'onat su tasinau de su movimentu. E cussu, est tipu su gioghitu chi faiant prima, no? Su gira paperi. Eia. Là, ddu bisi, la plastilina. Immoi ddi cambiat su titulu, ddi ponit sa stirongina de Monica Tronci Pau puru. Là, ddu est unu bremineddu, ite faint? Est sa sigla mia custa, definida sa strada. Custu dd'agataus in YouTube, aici est? YouTube, su canali cosa tua? Monica Tronci. Teneus puru unu canali cun Valeria, si zerriat Le Gemelle Tronci. Poita seis gemellas? Eia. Crobinas, aici ddi narat. Crobinas, perras, boh. Croba 'olit nai copia, duncas, cumenti a loba, croba, 'olit nai. E seus seus torraus a andai a fora de su seminau. Est tropu sa cosa, poi si frimmant. Duncas, sa birdura, su satu, is animalis, custu ita est? Girafas, fammi biri sa girafa. Sa girafa, cussus nascint in italianu, poita non mi praxiat a fai sa girafa, s'elefanti, però apu fatu italianu, Po su nomini, inglesu, eh, ddu sciu. italianu, poi fiat roba cosa esotica, non mi praxiat. Italianu, inglesu e a pustis apu fatu totu su su sardu puru, avatu però. Ma a su bremineddu ita dd'as postu de nomini? No non. Non dd'as batiau? Verme rosso. Verme rosso, eh sa faci gei dda portat. De verme rosso. Là, ma che? Su canali cumenti est su nomini? Monica Tronci e totu. E E s'atru cun Twins? Castia custu. I primitivi. I primitivi. Custu traballu chi apu fatu. Ah, custu est su chi fiast narendi, su fotogramma montau po donai sa Maus mias chi faint Grugno su su sriboni primitivu Aresti. e de su film de su film I primitivi. Ddu bisi e spiegas totu su. Custu film dd'ant fatu cussus de Galline in fuga, premio Oscar ah po su po sa regia. Ddus connosciu deu puru, cioè sciu e chini funt, no est chi siaus amigus. E m'ant circau po fai custa custa cosa. Una cosa bella. E custu srebiat po publicizai su film in Italia ananti de bessì in su cinema. Ma ita ses fendi immoi? Ita animali est? Non ddu cumprendo. Su sriboni primitivu. Ah, eh. Mi pariat una martinica, mi pariat. No, no. Guarda. Grugno. Gei ddu est scritu puru. Là, lu vedi. Ah, est piludu però innoi, eh. Eia. E su pilu si dd'as aplicau a pustis. E Monica cussa tecnica. Bellu. Nc'est sa tecnica po cussu puru, o no? Custu est su canali cosa tua. Eia. Monica Tronci, bellu bellu, in YouTube t'agatant. Chini 'olit scrucullai e biri totus is cosas, là ddu biri, e librus e intervistas. Immoi nc'as a ponni custa puru chi ses fendi oi, o no? Chi mi ddu donais deu ddu pòngiu puru in su canali miu. Est disponibili, fai girai spam a totu pompa. Cumenti est nascia custa idea de is librus? De sa plastilina dd'as contau, prus o mancu. Ma Is temas, po nai, sa birdura. Una dì mi seu posta a iscriri, a mega a mega ma apu inghitzau a iscriri, apu nau, bah, mi bessit beni, e insaras apu apu sighiu e tzerrià a mama, mama cumenti si narat custu fueddu, cumenti si narat per Ah, sa fonti normativa est mama tua. Eia. Giustu. Lei le sa tutti. Eh beh. Qualcosa che ne Pesada in d'un'atru mundu, no? Eh. Sardofona al 100%, nascia in sadru, at imparau s'italianu in prima elementare. Prima fiat diaici, immoi immoi ddui torraus, no ddi fait nudda. Babbu miu no, no ddis ant imparau, no, in Aristanis no ddis ant imparau. Aristanis est una cosa, est prus citadina fortzis. Eh fiant is tempus, immoi no est a ci ghetai is curpas a custu o a cuddu, però fait a ddui torrai, fait a ddui torrai, chi unu portat sa conca giusta de ddu fai, cumenti eus imparau s'ingresu o ateras linguas, podeus torrai a imparai su sardu puru. E sa vida in su satu, ita ddi chistionat, de ita chistionat, su satu? Su satu, sa is animalis, baca, poi is bidruras, custa sa de sciri est sa pistinaga, pistinaga, si, no, ddu naraus, tu gei ddu pistinaga, scisi, pisucci, pisucci, su cabi, cabafroi, Bellu, ti pigat famini a castiai custa. Ma est in poesia puru, ses poeta puru tui, sa faci gei dda portas. Ligi ligi cussa de sa No, ligidda tui, dd'as scrita tui. Non ci biu, aspetta. E non ci biu mancu deu. Su caboni e sa pudda. Su caboni e sa pudda parrit ca totu dì no faint nudda. Oh. E invecias su caboni scidat sa bidda e cant'ous fait sa pudda. Questa Toga! è la primissima chi ho scritto. Andat bene, saludus de Buenos Aires, gei nudda, Carmen Nieddu, e gratzias Carmine, e a pinnicu ti ndi ses andada a Buenos Aires. Togu togu. Ascurta, ma tui partecipi, cioè ses premiada puru, a no? Eia. Mi fiast narendi Garteddi t'ant premiau, atrus puru nd'as fatu de premius. E ndi fatzu pagus, imoi seu partecipendi a unu premiu, speraus beni, cun su saggiu, speraus beni, ti ddu Ah, fatzu cun sciri. custu cun custu saggiu. E poesias, cantzonis ndi scriis? Poesias apu fatu, eia, mutetus, Puru? arrepentina, Ah. e no no ddu sciu nai improvisau, però Però ddu scriu. scrita ci dda fais a ddu fai? Eia. Ah, cussa est zona che bosatrus de repentina, berus? Terraba teniat unu bravu cantanti, unu bravu Si signori. poeta, Peppinu Ghiani. Si signori, est connotu, est connotu. E immoi ndi ddu at? No, Eh, poita t'at a ca tocai a tui, eh? Ma deu deu non ddu connoscia Peppinu Ghiani, candu A pustis mortu ant dd'as fatu connotu. una manifestazioni in su duamilla incapa, po ddu arregordai. Mi dd'arregordu. No, dd'apu connotu inguni. A pustis mortu, In Terraba non mischineddu. c'è tradizioni proprio de cussas cosas, perché si è perso tutto. Ah no, non nd'at abarrau, porca miseria. T'at a tocai a tui a ti ponni. Ma deu apu imparau fadendi is cursus de su sportellu de sa provincia de Aristanis. Cun Antonellu. Antonellu? Ah, mutetus, repentinu, cioè Antonellu gestia, ci fiant Antonellu Garau, ddu saludaus, maistu Antonellu. Saludi tengas, Antonellu. Ascurta, poi tui fais unu sciacu mannu de cosas, a parti, torrendi un attimu po serrai su t'asi nada, cumenti funt andaus is librus de sa plastilina, praxint a is pipius, funtzionant? Eia, praxint meda, eia. Custu puru, eh, cussu de Eleonora puru, in libreria nc'est ancora. E cuatr'annus in Ah, candu est bessiu custu? Duemilavintidue. Andat beni. E cussu in abribi de ocannu. Custu de De Grazia. De Grazia. E nou nou. Ah, is primus funt stetius custus de sa plastilina. Sa via in su satu, su primu, Bidrureddas, su su segundu, cussu de colorai, duemiladiciasete e custu duemiladiciannoi. E Ma su sardu segundu tui t'at agiudau, t'at istrobau? Eh, Andeus a biri. Cussus de chi l'arza in su non mi ddus considerant. Ma a mei non mi ndi frigat nudda, deu preferia fai campidanesa, sa lingua mia apu fatu campidanesa. Eh beh certu, s'aturu non ddu connoscis, cumenti fais a essi naturali scriendi? Innoi nc'est puru calli A sa prima editzione ci fiat comunque una pronuntzia terrabesa, poi dd'apu leada. E non ddi fait nudda, non ddi Duncas, iscusa pagu pagu, depu mandai unu apuntamentu de sa regia chi mi ddu mandais, chini ddu est, Nicola? Chi mi mandas unu apuntamentu? Deu 'ollu chistionai, candu est pronta, immoi non dda biu, milla. Fogu, su dotori, ddu bisi? Custu, custa cenabara, est a nai crasi, su bintises de làmpadas in su Poetto de Casteddu, noi oras e mesu, in su Cortu Maltese e su Chioschettu, presentant su discu nou Fogu, su dotori. Ddu connoscis? CRC Posse? Eia. Michele Atzori, su dotori, Dottor Drer, tenit milli, milli nomìngius tenit. Bellu, baxei ddoi ca est bellu. Tui ita depis fai? Progetus, apuntamentus, isperas? Tengiu custu de de crasi fintzas a domigu seu in Tula. Tula. Po su Festival del Medioevo Extramuros. Ah, bellu, Organizau de s'associatzioni Amici del Romanico. Deu fatzu parti de custa associatzioni. Amici del Romanico. Ci funt incontrus, concertus, liburus e In su mesi 'e axrobas eus a essi a Samassi e torru deu puru cun Eleonora. Eleonora, ah custu non ddu lassas, brava. No, est medioevo quindi. Eh certu, giustu giustu. Ma is is presentadas mias funt su trinta a Marrubiu cun unu gruppu de libroterapia. Libroterapia. Eia. Su dus in Baratili, su seti in Loiri Porto San Paolo, mi faint aberri una rassegna letteraria cun sa celebratzioni de Grazia e poi ci ant essi is atrus martis. Su dexi seu in Samugheo. Samugheo. S'undixi t'apu nau, Samassi, su doxi. Insoma, genti tenis de cosa fai. Eia. E cun sorri tua, gemella, anzi crobina? Cun sorri mia fadeus fadeus is presentadas impari e is laboratorius in Mesaxrobas ndi teneus. Ddu bisi ita nau, 'olit benni issa puru a chistionai. Immoi dda tzerriu, a tui non ti tzerriu, tzerriu a issa. E deu scriu de domu. E tui scrisi de domu. Tocat a torrai gratzias finas a Antonella Puddu e a Michele Murru. A Michele Murru ddu depu tzerriai po intervistai puru, poita est unu storicu issu, s'interessat de esoterismu, feus una puntada esoterica. Una cosa aici. Monica, su tempus est bolau, is contus funt bellus, però tocat a serrai. Gratzias de totu, sighi de aici, sighi de aici. Aspetta, aspetta, prima totu unu messaggiu. La Monica. Monica sa scrittrice chi mi praxit meda meda e ua dì m'at ixetau poita apu nau plastellina cun duas elle invece ndi tenit una sceti. Gratzias a totus, unu basidu a Monica Stefania Medda. La connoscis? Se ci ho bisticciato sì. No, poita sa genti narat prastellina, plastellina, deu sempri plastilina. Non ndi fait nudda. Ddi naru stirongina. Stirongina. Sighi diaici ca ses andendi beni. Cun totu is atrus si bieus sa cida chi intrat a si biri. Custa faina est fata cun s'agiudu de sa Regioni Autònoma de Sardigna, imprentas duemilla e binticincu, duemilla e bintises, lei de sa Regioni bintiduus de su duemilla e dexiotu.